Kwachema, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma ku nyumba ya malamulo a George Chaponda ati ndi okhudzidwa ndi kumangidwa kwa anthu omenyera ufulu wa anthu mdziko muno komanso atolankhani. Iwo ayankhula izi kutsatira kumangidwa kwa Akamlepo Kaluwa komanso a Bon Kalindo. Achaponda ati akuona ngati malamulo akugwiritsidwa ntchito poopsezera anthu. Iwo aonjezera kuti pakufunika malamulo okhudza kugawana uthenga pa masamba a mchezo aunikidwenso amene ali ma cyber crimes akutero anu akewo. Pakadali pano iwo apempha boma kudzera ku nthambi ya apolisi kuti itulutse makosana awiriwa mu chitokosi. Zikomo kwambiri Malawian Cameras.